Amotowu jo gangwa, an amoto dano ducu. Lutwa, peko ma tye ka bino i kom Acholi, ka pe wayabo wunu wangwa, ci lutino Acholi i yung nge mwaka apar, mwaka pyeraryo, lutino Acholi gibideno can. I cawa-ni, wang lurok weng tye i kom ngom pa Acholi ma gitye ka tic ki lutino ma megwa, gitye ka tic ki lutela ma a ki i Acholi me nene ni gitingo ngom pa Acholi gimiyo i cing lurok. I cawa-ni ma aloko-ni, tin nino 22, lumony gitye ka goyo dano i Acwaranj i Angagura Sub-County ma giwaco ni dano myero oa ki i ngom pa gamente. Oda pa ladit lobo miyo twero me ryemo dyangi keken ento i cawa-ni eni lumony dong guloko oda pa ladit lobo odoko bene me ryemo dano ma tye i Acwaranj. Ka wiwu opo ngom ma Acwaranj, lutela aryo ma a ki i Acholi, acel a ki i Amur, acel a ki i Gulu City, gin aye gubedo ka wilo lutela me Pader kacel ki lutela me Lamur, ma gipoko itgi cente alip 500 alip 500. Gutiyo ki nying jo-ni enoni i caa-ni guyubo land title, gutingo ngom gumiyo i cing gamente, bute gumiyo i cing balalo. Openy won kom me adek ma angagura wek otittiwu kit ma gitye ka lanyo kwede Acholi ni gitye i ngom pa gamente. Ojowa, dong wunen kit lutela ma watye kwedgi i Acholi. Lok me namba aryo, Lawor ninde 21, wan gumero dong ato, wacito i Lapul Sub-County, Ajam Village, ka ma giwacciwa ni balalo gitye ka medde ameda ki goyo cel manyen kun gigengo yo pa dano dok gicelo wang pii oko pe giye ni dano gutwom pii. Wan atamo ni ngala i kare ma wao kunnu, waneno ngo ma tye ka timme. Wanongo yo gicelo oko, wang pii gicelo oko, ci iya yom i kom komuniti ni wakonyo lwak, waturo wang yo, waturo wang pii wek dano omedde ki nongo pii amata, dano omedde ki wot i yo ma megi. Ci lutwa, naka nen dano obedo ka gona cim madwong ma giwaco ni giwinyo ni gimako Lanya Gilbert kacel ki Odonga Ato pi lok enoni. Amito wacce ni ngat mumako wa peke. Dok kono, abili ma a ki i region gin aye gugoyo yita cim, gubedo ka penya ngo mutimme. Ci awaco botgi ni ngo mutimme en aye wan wacito ka neno kit ma balalo gitye ka lanyo kwede kaka Acholi. Amoko botgi ni wanongo balalo tye ka lanyo kaka Acholi ada. Gucelo wang yo, gucelo wang pii oko, ci awaco botgi ni wakonyo komuniti, wayabo wang yo, wayabo wang pii. Kit ma an aneno kwede ngo ma tye ka timme en aye ryemo dyangi pa balalo-ni tye ka doko macalo biacara bot lutela mukene ma neno lok kom gwoko bedo ber kuc pa dano, security personnel, pien i ceng cabit komuniti owacowa ni gicoko dyangi ma tye i Ajamia weng giterogi i Atar Sub-County ento otyenone dyangi weng odugo ma nyutti ni lumony ma megwa. Guloko ryemo balalo odoko macalo biacara. Ka iculo cente manonok, gidwoko dyangi dyani ducu cen. Pi meno, an macalo Gilbert Olanya, omera odong ato ki lutela mukene ma paro pi kaka, wan wabirwatte ki President Yoweri Museveni wek watit gire onge ngo ma tye ka timme. Ka tye ka loko lok ada ki cwinye ma paro ni ngom pa Acholi Acholi oti kwede, ci wan wabitito ire wek onen step mene ma eromo kwanyone. Lok mukene mumyero wun wunge Acholi ni i cawa ni eni en ludito me balalo ni gitye ka kubbe ki ludito mony ma gitye ka bwuro jo ma tiyo i gang kal ma neno lok kom ngom kun giwaco ni omyero giyub land title pi oyotoyot gimigi balalo ma guwilo ngom kwaro-ni. Jo ma tiyo i opic me ngom i cawa ni eni guwaco ni komgi dong myel amyela pien gitye ka nongo oda matek ki bot ludito mony ma giwaco ni giyub land title pi oyotoyot gimi pien gilworo ni lok tye ka bino i level me lamal. Ci amito wacce ni wan pe omyero wabedo lwor calo lutela ma a ki i Acholi. I caa-ni gitye ka yubbe i lok me kot. I kot ni eno-ni gin gutero gamente en i kot. Ento wan Acholi jo ma ngom ma meggi balalo tye iye gipeke i kot. Pi meno, lawyers ma megwa jo ma tye ki ngec matut gumiyo tam ni wan lutela ma a i Acholi omyero wadony wa join i kot ni eno-ni. Ci amito wacce ki lutuwa, an macalo Gilbert Olanya, dong amiyo instruction ki lawyer ma mega me keto nyinga i kin kot ni eno-ni. Pien ka gamente keken en aye gitoro gin i kot, te lokke ni ka gamente dong guye gu compromise ngo ki balalo, ci gibingolo kot in favor of balalo, ci Nacholi gubilimo can. Dong ka wan lutela watye i kot ni eno-ni, kadi bed pe gi compromising ngat ma tye ka cung ka wang gamente, wan jo mukene nongo pe waye pi ngom pa Acholi. Dong pi meno, watye in the process me filing wek an Gilbert Olanya, lutela mukene ma tye i Acholi gu joining kot ni eno-ni wek wabed wunu kakacel. Ojowa, ngo ma tye ka bino i Acholi ni eni gin ma pe yot. Oweko alego kakana Acholi kwir ma tye ka bino-ni wayero lutela matek, wayero lutela ma cinggi pe dwone, wayero lutela ma gicung pi kaka. I cawa ni eni, jo mukene ma gitye ka piyogi gitye ka loko lok miyo miyo ginyingo Olanya Gilbert, ginyingo Odong Ato, ginying lutela ma cung pi kaka matek wek lutela enoni gubed discouraged, gulwor cung pi kakako. Ento lok miyo miyo enoni pe obutago lawinywa. Ka acito ka tweyone, amito wacce i nino matin-ni, nino 22 me dwe me abiro, odiko con an anongo message ma tye i cim ma mega ma waco ni Olanya, ngo ma wutye ka timone-ni ka wumedde kwede, omyero wunge ni wan bipwonyowa ki tic ki muduku mapadi padi. Ma ngat eno owaco atir ni en etye gin ma kilwongo ni sniper shooter ma i celo muduku ma kilwongo ni silencer i distance mabor dok bene target i level ma lamal kun waco ni en engeyo ganga, engeyo ka ma an abedo iye ko weng ci wan omyero wajuk ngo ma watye ka timone. Jo gangwa Acholi atamo ni wunge kit ma gitye ka bwurowa kwede i level ma lamal. I caa-ni gitye ka bwurowa wek wadok lwor. Dong bene kadi bed ni gipe ka bwurowa abwura, kadi bed ni gitye ka loko lok ada, wan jami mukene dong pe walworo. Ka to keken, dano weng obito. Ka in itime ni inek dano, itime ni itim ngo, ka nino oromo in bene ibito. Tura wayelle matek pi kaka Acholi wek kadi ginekowa waciti ma nongo ngom pa Acholi pe kituko kwede. Ma nongo lutino Acholi i yunge mwaka 20, mwaka 30, mwaka 40 gicimo ni wi obur pa kwara ca, wi obur pa adana ca, wi obur pa omera nyo mamana nyo babana ca. Ento kit ma jami tye ka timme kwede i Acholi, ka watimme atata, lutino ma megwa pe gubicimo wi obur pa wegigi, pe gibicimo wi obur pa kwarigi, pien lurok gubimayo ngom woko weng. Lutuwa, cik latela ma megi ma in ibolo ire kwir, wek doge pe obed gilar twatwal. Wan lutela ka dogwa gilar, ka wamaro cente, wacato gang woko. Ci iya yom ni Acholi gingeyo lutela ducu kore ki kore, jo ma doggi gilar, jo ma pe gicung pi kaka, alegowu alega i kwir ma tye ka bino-ni, pe wuwek gukat ki kwirwu. Apwoyo lu NRM i primary election mukato lawu omaka-ni, apwoyowu matek adada. En lutela ma gitye ka cato kaka-ni i ayom ni pe wubolo wigi kwir. Kadi bed bene gitime ni giyako kwir, ento luwic tye ka makogi, pe giromo wot i dye gudi ki tyengi. Pienne ni luwic tye ka makogi, i caa-ni dano cayogi acaya, ginenogi calo gwogi i Acholi, ci omedde ki cwiny ni enoni pe oweki gukat ki kwir ma megwa, oweki gubwolle kwede kene gi ababagi-ni. An apwoyo gamente. Gamente bene, gamente pa NRM eni giryek. Gineno dano ma dano tye i kome. Iya yom ni i caa-ni it gitye i ngom, gitye ka winyo ngo ma tye ka timme. Jo-ni ka guneno ni dano degi, dano pe mari, gin bene pe gimari. Ci Acholi omedde ki cwiny myero-ni, An atye ki gen ni acam ngwinya ma gitye ka cato kaka Acholi-ni obio kare mo ma gamente obiniang atir ni kaka Acholi pe i kom joni. Ci gamente bene obiweko gin yak gubimedde gibedo calo luming. Ci i cawa ni eni wek gubwole. An apwoyowu, wacungu matek. Dong bene i cawa ni eni en lutela acam ngwiny acel-lu-ni. I cawa ni eni gin aye gitye ka cokke ki balalo. I ceng adek ki ceng adek weng gibedo i cwero ka ma nongo balalo ducu gigure kun nongo gimoko tam dok en lutela ma megwa cam ngwinya-ni gimiyo tamgi balalo ngo ma omyero gutim pi ngom ma Acholi. Polle i ceng adek giringo gicito girwatte ki balalo i cwero. Iya yom ni kita gibedo kwede, recording ma meggi, cal ma meggi weng gimiyo botwa. I caa-ni watye ki caden muromo i komgi. Lutua, an apwoyowu, wacungu matek pi kaka, wan pe wabiye ngate mo keken obibwurowa. Dong bene awinyo ni en balal acel-lu ma wan ayabo yo ki community-ni i caa-ni tye ka yubo waraga me terowa i kot ni wan wabalo jamine. Ci Acholi obed wun atera me winyo ngo ma tye ka timme. Plan gi tye me mako wan wan gi Honourable dong oto me keto case matek i komwa pien ni gamente lini meggi. Ci wan iwa yom ni wan kot ma megwa en Acholi dok Lubanga me polo en emedde ki cung piwa, oleg piwa. Pe wabirwo, pe wabibedo lwor ka mo keken ka ma gitye ka nywaro iye kaka, wan waringo wacito kunnu. An apwoyowu, Rwot Lacwec obed kwedwu.